Chicos, ¿cómo están? Espero que estén súper bien. El día de hoy lo que les voy a enseñar a hacer va a ser un slime de una suscriptora. Y lo que vamos a ocupar va a ser un tazoncito, algo para remover, sal y shampoo. Así que lo primero que voy a hacer va a ser poner el shampoo. Yo no puse mucho, puse poquito porque esta receta yo la he visto, pero no he visto que le salga a las demás personas que lo han hecho, pero pues vamos a ver si a mí me sale. Hasta que salgan burbujitas. O sea, yo ahí tengo ya las burbujitas y le voy a echar poquita sal. Poquita sal, no es mucha. Y la voy a remover. Le voy a echar un poquito más de sal. Aquí la tengo. Y pues le voy a echar poquitita más, poquitita. Ahí está. Así le voy a echar. O sea, para ver a ver si nos va a quedar. Y pues, bueno, ya después de tenerla así, la vamos a meter al congelador por unos de 10 a 15 minutitos. Digo, de 10 a 20 minutitos. Y pues vamos a dejarlo en el congelador. Bueno, chicos, ya han pasado de 10 a 20 minutos. Y pues vamos a ver si nos quedó. Y no nos ha quedado, no, para nada. Para nada. Así que yo no quiero desperdiciar esto. Así que pues lo que voy a hacer, le voy a poner tantito pegamento. Puede ser el pegamento que tú tengas. Ay, perdón, es que tienen un taponcito. Voy a poner tantito así. Ahí está. Vamos a ver si se queda o no. Si no, pues ya. Así que pues, después de haberle echado el pegamento, me embarré toda. Vamos a revolverle. Sí, súper bien. Para que se una. Y pues bueno, ya después... Ay, huele rico. Y después de que ya lo tengamos, vamos a agarrar tantito jabón en polvo para lavar. Le vamos a agregar tantita, bueno, no mucha. Vamos a agregarle poquita agua así. Así. O no mucha, poquita. Y ahora le vamos a quitar que sí, vamos a mezclarlo hasta que se disuelva todo. Para que quede como el tipo bórax. Pero si es una receta sin bórax, si le quieres poner líquido para lentillas, sí te va a salir. Pero pues no sé si nos vaya a salir con esta receta. Y yo siento que no nos va a salir. No, para nada. Bueno, no ha quedado este slime. Así que pues, espero que te haya gustado este video. Y pues, si quieres más videos como este comprobando si los slimes que quieres probar tú funcionan, dale like y suscríbete a mi canal. Y pues, un saludo también para la que me mandó esta receta, que pues aunque no funcionó, puede que a lo mejor yo estoy haciendo algo mal, que es Andrea de Jesús. Un saludo. Adiós.